Cih zong na theih, i theih dektak ding ta ing. Hi ta leh hun paisa ko ka lawmnu tawh ka na ngaihtuah tu. Hih naute ka et ciangun Pasian hehpihna tawh nu dinmun pa dinmun a ding thei ding ahih tak ciangun cihna tawh in ompih koppih ding ka na ngaihtuah tu, ka na gelgel ciangun, komau gel ngaihtuahna ah bangmah ka piansak zawh leh ka hih zawh aw hi a. Hi ta leh hun le ni hong pai in tuni ciang tan ah Kualpun ompih ding lawm le gualte lakah a ngaih deuh ahih kei leh a na gil at deuh i ci diam ah om leh a kilawm a, tua hi tun no inn dongtate khut a kinga ahi. Ka cihna in a lawmnu tun tua exam ding ciang pan dia a, tarik ni 10 ciang a zo dih uh ahi a, 20 ciang zo dih ahi a. Tua hi leh ei teng lakah thusapa ka pu le zawl a hiam no teng mah kikum a kalsuan i sawm ding phamawh mahmah, poimawh mahmah ahih ciangin zing hiam thai hiam khat ah kimu tuah zelin va leng la le hang. Hih cia nungak le tangval ki-ut kideihna ziaka kimawk gawm kisawm lo in Pasian min a kalsuan sawm ahih ciangin va hawh hen la, va holim le hang, nu tawh pa tawh va holim le hang. Amau in bangtan thu hong na pia ding uh a, bangci hong ngaihtuah ding uh a cih thu om ahih manin hun sawt dih lo in ngaihtuah thei lei cih hong gen nopte lakah khat hi ahi. Upaten thu a gen le zawl thukal a sialpi a lut a cih mah bang i hal sawtsawt le zong ei lam ah hiam, amau lam hiam buaina om theite ziaka na a kipel thei neu cikcik ahih manin tuate ngaihtuah kawmin tua ka gen pen a numei lam ah zong cing, a pasal lam ah zong cing hin i hih leh hun bang a tawp thei lamin ngaihtuah le hang. A va hawh a, a kalsuan pen hih cin thu genin masima sang bang hi thei leh cih bang gen leu cin ang zekai pen le zong January kha 10 le cih 10 bang kan lo dinga vaihawm thei dinga ka ngaihtuah le i ngaihsutte hi dingin ka ngaihtuah hi. Tua ka thugen pen ahih leh tun no mawhpuak hi ta ei. Thu khan gen lai leng. Nang khan suan i ding ia. Ka va hawh lai ua, a pada lian pen thu thei hi cia, ka masot ta uh le ciammilh tawh hong pan mawk uh le thei lo. Tua dan thu pen zawlhel ciang a zong ei i pilvang mahmah ngai hi. Pil kei le zong i kipilsak ding. Tua kisam e. A inn tektek kungah kong hawh ding cih thei a lem na na la ding na nung welcome ding en cih po ang pan gawp in maw. In ciammilh gawp le a innkuanpihte in sang thei lo. Tua nia gen lo suak. A zing nia kipan thak leuleu. Kei makaih a ka va kipat uh leh U Khai Nangte lawi ung lui pan e. Tua holim thei ni ca a ni a kha hi gen lai. Tua hi ci dan deuh khan thutak gen ding ciamnuih a i pat het lo. No, ciamnuih siat te. Tua ni hi i kidek. Ka gen na ye. Tun kei pen ka hun a over la tu ve tu. A be te ve ka hun nei. Nang on nang nang lap ki lo le ko. Kei pen tai lo di. Na ci dan dan. No teng mai hong dan dan a pai ding mai. Tua pi development kuang kong gen ta le. Lawi kivik a nung vik lel ding. Kote hoih ta tai thei thei na. Mi patong na dium lo. Pasian lo sana hi maw. A hoih nei kup le seri tua i bang mai bang le. Sem lo dingin a.